Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kanam nang aldo ning kekatamung nobena king Immaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. Uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Nga mu na keni, O Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, ban dumatun ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a pepasala king pusu ra ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami murin niting mal a Espiritu, mabiasa king dapat king matulid, at mitutula king e mu nanung ligaya na. King uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkonpesar ku king ganap a kapiyadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manga na itang grasyang ikabie ku, at makapanatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo, itangan pu. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampon tau, king mipnung kapakumbaban, pupurian da ka't gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku. Aking bista Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawang pamalsinta na. Kagalangan ampong pamanyaun, a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli niti, matulid ping bina ing payampung kung dumurup keka. Ampo't ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan. King uyap na niti, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kapanaligan ku keka. Papagindapatan mu kung matungge anak mu, ban king lubus kapanaligan, ayagkas ku naman keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. King katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kanamay aldo. Ita ngan pu. O maslag at maningning a batuin ning kalinisan, malinang a Birhen Maria, makitutula ku pu keka, uling ing kalinis-linisan a pangapalyari mung tau, mekapauling maragul a kaligayan karing sablang angeles king paraiso. Pasalamat ku pu't layun pupuri king mal a Santisima Trinidad, a megkalam keka keting e pasabing kalam. Daptan mu sa pu king makapakinabang ku misan a aldo keting e mu nanung kaligayan. Layun makiabe magum karing angeles, parangal at panuan keka king alang angga. Ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka keyakitan king dangis ning manang kasalanan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ayusan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Birhen kang e mimusing a datman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu keng Ibpa ampon ing bait me ing Anak na. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu keng king Ginu ming Jesucristo. Panalangin. Ita ngan pu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautan na ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis, alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung Anak, pagkalam mu naman sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagum keka, kaybat niting bie, malinis at alang sala, dit mu man, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Panalangin para king Santa Iglesia. Ita ngan pu. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong apasngawan king amanu ampong mayap a alimbawa ding panibalan na, ba yang miras king sadsaran ning bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu. Manga ipanabang mu kekami ing kedanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a yabak pu, yabe tala pu ding kekatang panalangin ding magpasalamat. Sponsor, Monet Gutierrez, Munu David, Lourdes Castro. Pasalamat, Apostolado ning Panalangin, CPC, Barangay Santo Cristo, Shell Balingit, Rhea Almenanza, Lorenzo Flores and family, birthday, Father Adrian Paule, John Lawrence Flores, Lilia Cunanan, Naiden Belo, healing, Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren, Noemi and Aaron Mangio, Benita Fabian, speedy recovery, Father Marius Roque, Bernier Mariano, Cecil Ang, Pe Manalang, special intention, Serlia and Jess Biray, good health, Tess and Fernando Arjolin. Ading sablang kaladua pu, Domingo Senior, Ramil, Epifanio, Bernardo, Laureana, Angelina, Soledad, Luisa, Maximina, Maxima, Natividad, Angelo, Eramubera, Romeo, Pasita. At ordin anniversary na kung Father Teodulo Franco. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu, Among. At kabang pagsadyan tayu pung pasibayu ing piyesta ning Immaculada Concepcion, king aldo pung iti, piyesta na naman ning metung a santo, pari at doktor ning Santa Iglesia, i San Juan ning Damasco. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Mituburan ka ban pakayapan ding sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dinatang ka ban ausan ding makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Manigapu ka para kekami, dane nang wanan ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mananasanang ding panalangin nang San Juan ning Damasco, saupan da kami, at ing katutuan a tiru nang binang masambat manatili kekami anting sala at sikanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Antimo ing sasabian ning kasebian, e lumuat maging marangle ya ing makapal a kakewan, at ing marangle maging kakewan ya. Potang datang na ing aldong ita, damdaman de ring maklak ing librung mababasa, at ding bulag a mabibie king karalumduman, bibuklat la mata at manakit la. Ding pakakalulu at ding taung maluka pasibayu rang akit ing tulang pagkalub ning Ginu, ing banal a Dios ning Israel. Ya na itang kawakasan na ning malilipit karing aliwa at kikilala king Dios. Malipul ya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Dios detang manyirang dangalan karing aliwa, detang sasabat king pangaparusan da ring kriminal, at detang mamingawang salita ban ding taung ating katuliran e la mirinan ustisya. Inya ngeni ing Ginung Dios ning Israel a miligtas kang Abraham, king keyang kaligaligan, sasabian na, O balen ku, e na ko mibili pa king kamarinayan, at ding lupa yu, e no mangalare king dine. Potang akit yu no ring anak a ipagkalub ku kekayu, kanita yu kilalanan king yaku ing banal a Dios ning Israel. Galangan yu ku at dukwan. Mabiasa lang talastas ding taung mangmang, at ding parating tututul king pangaturuanan da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templu na sa karing kumanuknangan king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ku king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut, wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Talakad tamu pu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Busten yung mitugtug anting uran ing katuliran, at mibuklat ing gabun ban pasibutan ing kaligtasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinulung ne ing pamaglakad na. Tikyan de ring aduang lalaking bulag, ngarang kukulayad, "Anak nang David, malunus ka kekami." Inyang mekasalangin ne king bale, linapit la keya ring aduang bulag. Kitnan na lang Jesus, "Paniwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kanita, tikid na la ding mata ra at ngana, "Mapalyari pin kekayu antimo ing kekayung paniwalan." At mesala la mata. Nganang maigpit, menabilin Jesus karela, "E yu panyabian iti kenuman." Dapot kagulut da, pemalita ra king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus karela. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Mayap pa-morning kekayu ngan pu, magandang umaga sa lahat. Isa pong palaging sinasabi sa aming mga pari, kaya maraming nagpapadasal, malakas daw kami sa taas. Kaya kami, sa amin lumalapit, kayo lumalapit sa amin para idulog namin ang inyong mga kahilingan sa Panginoon, na malakas kami sa taas. How true na malakas nga kami sa taas. Meron pa ring nako-COVID. Merong paring naaatake sa puso. Meron siyempre mga paring namamatay. At merong mga paring eskandaloso. Merong mga paring kinamumuhian ng mga tao. Paano malakas ang mga pari pag ganyan? Gayong kami ring mga pari ay tulad niyong mga mortal. Siguro mga mukhang anghel lang kami, pero baka kung minsan ang ugali namin, anghel de la demonyo. Kasi wala naman sa palakasan yan sa Diyos. At hindi naman natin pwedeng baguhin ang desisyon ng Diyos. Hindi naman natin kayang palitan ang pasya ng Diyos. Kasi iisa lang ang Diyos. At hindi tayo Diyos. No? Kaya walang malakas, no? Siya lamang ang tunay na pinakamalakas sa lahat. Siya lamang ang tunay na makapangyarihan sa lahat. Kung titignan po natin, no, na pinagkakaloob ng Diyos ang ating kahilingan, o kaya kaming mga pari, kaminsan, natsatsambahan namin yung mga pinagdarasal namin, eh, pinagkakaloob yung kanilang mga kahilingan, mga personal petitions. Hindi dahil sa mabuti kami, mga banal kami, o kaya yung mga lumapit sa Panginoon dahil siya'y mabait, dahil siya'y maserbisyo sa simbahan. Hindi. Hindi naman ganun eh. Kung minsan nga, sa kabila ng ating kalokohan, sa kabila ng ating pagiging makasalanan, eh, tinatanggap pa rin natin ang mga biyaya galing sa Diyos. So, ibig sabihin, hindi nakasalalay ang ating tinatanggap sa ating mga merito, ika nga, sa ating kabutihan, o anuman, no? Kundi nakasalalay sa kagandahang loob ng Diyos, no? Kaya na ipinagkaloob sa atin ang isang hiningi natin, hindi dahil sa mabuti tayo, kundi siya ang mabuti. Ipinagkaloob ang anumang bagay na mga magaganda sa atin, hindi dahil we deserve these things. Baka nga hindi natin deserve ang mga bagay-bagay na yan. Pero dahil kaya na ipagkaloob sa atin yan, ulit, dahil mabait at matuwid ang Diyos. Ito pong ating ebanghelyo ngayon, itong dalawang bulag. Sa palagay nyo, kaya ipinagkaloob ang kahilingan nila, no? Dahil pinagkaloob ng Panginoon ang kahilingan nila dahil mabubuti sila, dahil mababait sila. No? Sa bagay, pinamalas itong dalawang bulag, no? Ang kanilang pagiging pursigido. Hindi nila tinantanan ang Panginoon. Binubuntot-buntutan hanggang hindi bumigay si Jesus sa kanilang hinihingi. Kaya dahil ba sa kanilang pagpupursige, dahil ba sa kanilang, ayan, baka meron talagang nakatagong kabutihan, kaya ipinagkaloob ng Panginoon ang kahilingan nila? Hindi. Sa mata nga po ng Hudyo, yung ganyang mga may sakit, yung mga bulag, para sa kanila, eh, may ginawang kasalanan. Kaya sila'y nabulag. Sa panahon natin, karma. No? Pero sa kanila, hindi. Hindi naman karma. Kundi ang bawat kasalanan ay parang may nakalapat, nakaparusahan. Kaya kung minsan, eh, nagkakasakit sila, o may nangyaring masama sa kanila, eh, ito'y bunga ng kanilang kasalanan, no? Kaya tignan niyo po, pag pinapagaling ng Panginoon yung mga may sakit, kung minsan, ang unang sinasabi niya, "Pinatawad na ang iyong kasalanan. Your sins are forgiven." Kasi sa kulturang Hudyo, laging konektado ang sakit sa kasalanan. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, oh, bakit bulag ito? Siguro, bunga ng kanilang kapabayaan o kaya kapabayaan ng kanilang mga magulang na sila'y nadamay, no? Pero ganito po yung kultura ng Hudyo. Kaya dito po, ito, sa kabila ng anumang kasalanan na gawa nitong mga tao sa nakaraan, o kung mga magulang man lang, ito, hindi ito naging hadlang para pagalingin sila ng Panginoon. Bakit? Kasi mabuti ang Panginoon, mabait ang Panginoon, maawain ang Panginoon. Siyang dahilan kung bakit sila gumaling. At ito po ang ating dinadalang paniniwala na mabait ang Diyos, mabuti ang Diyos. Ito ang tinatawag nating faith, na pananampalataya. Kung mayroong hinangaan ng Panginoon sa dalawang bulag dito, ang kanilang pananampalataya. Ano bang pananampalataya na yon? Na mabuti ang Panginoon, mabait ang Diyos, kaya niyang ibigay ang anumang kahilingan natin. Faith is a belief in the goodness and mercy of God. May awa ang Diyos. Yan po, pilang beses natin narinig yan. Kayo po, naniniwala ba kayo diyan na mabait ang Diyos, matuwid ang Diyos, mabuti ang Diyos? To believe sa ganung, yan ang pananampalataya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan. Tayong lahat na nagtitiwala sa kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ding lugud mu. Para king kabilugan a lelangan, ipahayag na sana ing keyang kayupayan, at ing kapagsadyan mayakit king pamanantabe na king yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing anggang bihag ning takut at keyalan pag-asa, itimawa no sana ning migwagi mung Anak, a migtagumpe kapamilatan ning krus, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Para karing sablang malugud at magdulap king ustisya, ipagkalub mu ing payapa la sanang misaup-saup, para king kakayap ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Saupan mu sa ring magkasakit, pamatulan ding malungkut, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kekami ring makapagmulala nang dapat ning lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, Ari ning banua't yatu, pane mu na no't pabanalan ding pusu mi't katawan, ding amanu mi't dapat agpang king batas mu't kautusan, ban keta makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag mamanakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pili tetera king tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. Daraun mi la reting ain, o Ibpa ming miglalang, para king karangal ding kekang santu, a minye patutu king alang angga mung upaya. Ing upaya niting Eukaristia, iatad na sana ing kaligtasan mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Cristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. A ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua ning laman kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Pabusug mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen ming kasalpantayanan ing kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu at kumayap na ku. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a papasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king kakayap da ring sabla, at bang makasaup kami kareting atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, king patuknangan mu na sa ing pangakalat niting virus, at ning pangakabus mi kaniting takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, at mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipasawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikapus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen Maria. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kapamilatan ning pamangan a ibat banua. Manatili ya sanang maging talaturu mi at alimbawa i San Juan ning Damasco, kabang pasalamatan da ka para king sablang pigkalub mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Marakal tamu rin pu ngeni, paganaka mu pu keng pung December 8, piyesta na pu ning Immaculada Concepcion, adua la pu ring misa tamu ne. Metung abak, 6:30, ing regular time ning misa patse abak, ampo pu itang 5:30 PM. So, okay, so pakisabi pu karing kekatang kaparokya, ne. So, December 8, adua la pu ring misa, 6:30 in the morning, ampo pung 5:30 PM. Okay, thank you. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. King Dios. Dakal a salamat, mayap a oras kekayu ngan pu. Maraming salamat. Magandang araw sa lahat. Thank you po.